Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Sumatera Barat dengan wilayah kerja Provinsi Sumatera Barat, Bengkulu, dan Sumatera Selatan, Direktorat Jenderal Kebudayaan, Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi, pada tahun ini melakukan kegiatan festival kesenian melalui media televisi, yakni Televisi Sumatera Selatan. Kita tahu bahwasanya begitu beragamnya budaya yang ada di daerah kita, terutama di Sumatera Selatan ini. Salah satunya adalah Serambi Banyuasin. Bagaimana tradisi-tradisi lisan, kemudian aktivitas-aktivitas budaya yang ada di daerah kita ini, itu bisa kita lestarikan dengan baik. Apa harapannya adalah generasi muda kita tahu dan dekat dengan budaya kita sendirinya. Kantor BPNB Sumatera Barat, Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Sumatera Barat ingin mendorong bagaimana aktivitas-aktivitas budaya yang ada di masyarakat itu bisa kita lakukan dengan baik. Semenjak dikeluarkannya Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang Pemajuan Kebudayaan, seluruh lini, seluruh kehidupan masyarakat kita itu harus didekatkan dengan kebudayaan itu sendiri. Kenapa? Budaya merupakan khazanah yang hidup dan berkembang dalam masyarakat kita dan menjadi jati diri kehidupan masyarakat kita itu sendiri. Ke depannya, generasi muda kita, penerus bangsa kita ini bisa kita dekatkan, kemudian bisa kita ajarkan kepada mereka tentang aspek-aspek budaya yang telah kita wariskan dari nenek moyang kita ini. Ke depannya juga, kita akui begitu beragamnya khazanah-khazanah budaya kita yang hidup, terutama di Provinsi Sumatera Selatan ini, menjadi warisan budaya yang memang tetap, kemudian tetap kita lestarikan, tetap kita banggakan, dan menjadi identitas budaya kita. Terima kasih. Kami dari kantor Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Sumatera Barat akan terus mendorong khazanah budaya yang hidup di Provinsi Sumatera Selatan ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, jadi hari ini kita akan melakukan vaksinasi. Bapak-bapak, ibu-ibu, jadi hari ini adalah hari yang penting dan bersejarah karena kita akan melakukan vaksinasi, di mana vaksinasi ini akan membentuk kekebalan massa, memutus mata rantai penyebaran dari COVID-19. Nah, jadi ini suntik dos, agek dulu, Mas Sepuh kau tuh. Ini hari ini dosis pertama. 28 hari lagi datang ke sini untuk suntik dosis kedua. Oh, dua kali. Dua kali. Yo. Sepakat, sepakat? Ya, sepakat. Sepakat. Oke, ya. Oke, dipanggil. Merdeka, merdeka. Kami dulu jadi nih. Cak mana jadi? Dipanggil. Dipanggil, ya? Oh, iya, iya. Sabar, sabar. Wah, maju. Kau dak usah nyenggol-nyenggol aku, kau nak ngajak aku begibah. Kita nih. Woi, kau, eh. Vaksin ini penting, Black, untuk kepentingan kita sama-sama. Jadi, eh, kalau kau divaksin, eh, kita terbebas dari virus corona. Benar. Nah, melindungi kau. Berpengalaman, Black. Iya. Melindungi kita galo-galo pokoknya, Black. Sudahlah, dak apa-apa. Apa dak apa? Kecil kau nih. Kau berani apa, Bang? Berani lah, ini untuk kita, kesehatan kita divaksin nih. Iya. Sehat, Indonesia kuat. Pokoknya agek idak sakit. Cuma inilah jarum suntiknya. Idak, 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 idak. Nah, nah, kau panggil, hei. Nah, nah, kau panggil dulu. Panggil, panggil lah, panggil Pak RT, laju lah. RT panggil. Pak Dokter. Agek kunjuk. Pasien pertama, Black. Nah, cepet, cepet. Cepet. Dak apa-apa, dak apa-apa, Black. Dak apa-apa. Dak apa-apa. Cepet lah, Black. Cepet, dak apa-apa. Angkat ke bae, Bang. Angkat ke bae, gendong, gendong. Dia Black. Nih, sebelah situ. Angkat ke bae, Bang. Angkat bae, angkat bae, angkat bae. Angkat bae, angkat bae, paksa bae. Kan, usah, usah, usah. Kecampak dia, kecampak dia, kecampak dia, kecampak. Masa aku dewek, aku bisa. Iya, aku ni yang sebelah itu, itu bae. Bae deh. Cek lah, Dok, baju lah. Nah, Ibu. Ini, Dok, aku ni takut vaksin-vaksin COVID itu tuh, yang cak di TV-TV itu, nah. Nggak apa-apa kok, Bu, vaksin itu aman. Dok, nian, Dok, ya, dak sakit ya, Dok. Awas lah, dokter, misal sakit, gek aku ado apo-apo, Dok, mati, Dok. Harto-harto aku yang banyak di dusun itu, Dok. Siapo nak ninggalkannyo? Dak sakit, Dok, ya. Dak sakit, Bu, ternyata suntik vaksin itu. Nah, kamu yang ado di rumah, jangan takut untuk vaksin. Idak sakit samo sekali. Makasih, Dok. TVRI, media pemersatu bangsa. TVRI, media pemersatu bangsa. Prabumulih, prima. TVRI, media pemersatu bangsa. Oku, oke. TVRI, media pemersatu bangsa. TVRI, media pemersatu bangsa. TVRI, media pemersatu bangsa. BPNB. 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 Kalau hendak menebang jati, biar serpih tumbang pun jangan. Dari Banyuasin kami perkenalkan diri. Salam hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat budaya Indonesia, ragam budaya, adat, dan tradisi di Kabupaten Banyuasin merupakan sebuah kearifan lokal yang ada di Kabupaten Banyuasin. Salah satunya adalah tradisi lisan Serambe. Sastra tutur Serambe adalah tradisi lisan kebiasaan orang-orang tua pada zaman dahulu ketika menidurkan, meninabobokan bayi-bayi mereka ketika sedang berladang dan bekerja sambil menggendong anak-anak mereka. Sahabat budaya Indonesia, dengan perkembangan zaman, Serambe mengalami begitu banyak perkembangannya. Salah satunya, Serambe tidak hanya dinikmati ketika menidurkan bayi, tetapi juga bisa difungsikan sebagai seni dan estetikanya. Seperti Serambe bisa dinikmati ketika pada acara formal dan non-formal. Dan Serambe juga bisa diiringi dengan alat musik tradisional, kontemporer, dan modern, seperti iringan akordeon, biola, kelentangan mahang, dan gendang rampak. Pada sejarahnya, pada tahun 2003, almarhum Bapak Afanul Ziyadatul Khair merupakan pelopor pertama kali ketika melantunkan, menghidupkan kembali Serambe ini di khalayak ramai. Ketika pada saat itu, hari ulang tahun Kabupaten Banyuasin yang ketiga, beliau menampilkan Serambe dengan begitu ciamik yang di hadapan para pejabat, para tamu undangan yang berada baik di regional maupun tamu-tamu internasional pada saat itu. Begitulah perkembangan Serambe yang sampai saat ini sangat baik diterima oleh masyarakat, baik Kabupaten Banyuasin maupun Sumatera Selatan. Baik, sahabat budaya Indonesia, Serambe kali ini akan ditampilkan dalam sebuah mini drama yang akan dipersembahkan oleh adik-adik kita dari Sanggar Budaya Beremben Besi. Sahabat budaya Indonesia, selamat menyaksikan. Peh, kito main ceprakan, Peh. Peh, usit dulu ye. Usit, usit. Ya, aku kalah. Kedua nih. Ye. Yuk, Kak, main kelentangan, Peh. Tapi jenis pukulannya yang Serambe, Dek, ye. Iya, yuk. Mulai, Peh, yuk. dulu, marak. Nah, jingok nah, Mak ade jode nah, muet beru. Be, caknyo lemak nian, Mak. Mak, agek aku minta juge, Mak, ya. Ye, sini dulu. Mak, aku minta juge, Mak. Sini, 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 marak sini. Peh, Dea dan Nisa, cubo nyicip ape yang dimasak oleh Mak tu. Minta, minta, pengen juge. Sini, sini, Mak ni no. Lemak nian buat jode. Ini beru lah Mak ni buat jode. Sini, duduk marak, marak dekat Mak sini. Nah, cubo cicipke dulu masakan Mak ni, lemak dek ni, cubo. Ye. Nah, cubo cicip dulu. Nah. Lemak dek masakan Mak ni? Wah, lemak nian, Mak. Mantap. Oh, ya. Ah, cak mano, Zakira, lemak? Lemak nian, Mak. Cak mano, Daisha? Lemaknyo. Siapo dulu? Mak. Lemak kan? Iyo, Mak, lemak. Gek man kamu anu, rajin belajar, gek Mak buatke lagi, gek, ye? Yeay! Ah, iyolah. Oi, adek ni tiduk pulo no, deh, lah siang hari ni. Mano, lades nian kamu ni main tu tadi, yang tu? Iyo, Mak, olehnyo seru nian. Ya. Iyo, Mak. Oh, main ape tadi? Anu, Sakira dengan Danisa. Samo be main kelentangan juge? Iyo, Mak. Apo lagi dah tu? Mak, Mak, becerite be, Mak. Kami ni, Mak, lah lamo, Mak, tak denger cerite. Oh. Yo, Mak, becerite be. Oh, kamu nak minta cerite ke ape? Cerite kelentangan be, Mak. Oh, payo, payo, payo. Karena kamu tadi lah ngomong tentang kelentangan, main tentang kelentangan lagi sini. Mak cerite tentang kelentangan, ye. Mak ade pantun kau. Nak denger, Dek? Nak denger lah, Mak. Ah, denger duduk, duduk, ye. Ah, besi buruk paling lah karat. Kalu dimainke jadi laluke. Sini kamu duduk marak-marak, ade yang nak Mak ceriteke. Wah, Mak, bagus nian, Mak, pantun Mak tu. Oh, terima kasih, ye. Iyo, Mak. Deh, Mak ade cerite ni. Dengarke, ye. Tersebutlah cerite zaman perini, nye oya bume beume Talang. Tempatnya rantu paling lah jeo, nugel manca nak betanaman. Nah, jadi Nyek Oya ni bekebun di Dusun Tanjung Beringin. Ya. Nyek Oya ni sehari-harinye nanam ubi, laos, cong, kunyit, banyak lah di tanamannye tu. TVRI. Media pemersatu bangsa. TVRI. Media pemersatu bangsa. Reformasi birokrasi. TVRI berubah. Reformasi birokrasi. TVRI berubah. Di masa-masa pandemi kayak gini, jangan lupa untuk rajin cuci tangan ya, Pak. Pa, hand sanitizer kita habis loh. Nanti jangan lupa beli ya. Tenang, Ma. Papa masih punya satu lagi kok. Aman. Hai, sayang. Pa, Pa, jangan lupa jaga jarak ya, Pa. Iya, kalian berdua belajar ya? Iya. Ya udah, belajar yang benar ya. Iya. Papa tinggal dulu ya. Tuh kan, Pak, anaknya udah ingetin jaga jarak, maskernya juga jangan lupa dipakai dong. Makasih ya, Ma. Maskerku, maskermu melindungi kita. Ma, Pa, dengan menjaga jarak, kita tetap bersatu. Sekarang siapa yang mau pakai hand sanitizer? COVID-19 dapat dicegah dengan 3M, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Caknyo ado kawanmu liwat tu. Wah, Hikmah, Aurel, nak ke mano tu? Main be. Sini be, denger kami becerite. Be. Eh, sini, sini, sini. Duduk dekat mak sini. Ayo, unjuk jalan dulu. Sini, sini. Duduk dekat mak. Nah. Cerite ye, tubuh ye. Dengarke nak ye. Deh, mak lanjut ye. Iyo, Mak. Nah, jadi Nyek Oya ni tiap hari beladang, bekebun, beume ji tubuh ni. Mak, Mak, ume tu ape, Mak? Ume tu men uji urang mek nari tu namenye ladang, besawah. Jadi ume tubuh ni, umenye Nyek Oya tu banyak isinye. Nah, Nyek Oya ni selalu nyege umenye. Pas ade hari, sekok hari tu, Nyek Oya tetiduk di pondoknye kau, Rapip. Pas dio tetiduk ke lemak nian. Datang jauh-jauh tu ade babi dengan kere. Ngabisi isi ume Nyek Oya. Eh, ape tak? Begitu Nyek Oya bangun dari tiduknye, Nyek Oya tekejut, sakit sakira. Nah, ini pasti kere, pasti babi ni makan isi umeku ini. Sedih Nyek Oya. Yo, sedih Nyek Oya ni kan. Lajulah Nyek Oya ni bejalen. Pas dio bejalen, menari isi kebunnye, isi umenye tadi, Nyek Oya bejalen di ujung rajangnye tu betemu dengan kayu mahang. Oh, iyo, kayu mahang. Mak, Mak, rajang tu ape pule? Nah, rajang. Rajang tu men ji tubuh tu, eh, pager. Oh, pager, ye, pager. Nah, heeh, batas pager. Nah, adelah di situ kayu mahang tu, kan. Oleh Nyek Oya ni ditetaknye dengan parang munduk. Parang munduk tu ape pule, Mak? Dak tau pule parang munduk kau ni. Parang munduk tu parang panjang untuk netak kayu mahang, Jang. Oh, itu ya, Mak. Iyo. Oh, jadi sok paginye tu kan dibelelah oleh Nyek Oya, dibelenye jadi belenye due, di ape namenye tu? Jemornye di sinar matahari. Kering. Nah, lemak-lemak Nyek Oya ni betanaman lagi, detang lagi pule dari jeo ni tadi babi kere. Netangi kebun Nyek Oya nak minta makan anu kebun Nyek Oya ni tadi. Oh, payu be laju. Kere dengan babi ni tadi nyantap hasil ume Nyek Oya. Oh, dengan sigap Nyek Oya ni tadi ngambek kelentangan ni tadi. Oh, kan. No, diambeknye lah kelentangan ni tadi no. Ape ji Nyek Oya? Syo, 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 pegilah jeo, jeo. Syo, babi kere jangan dekat lagi ke umeku, ujinye kan. No, sehinggonye beseru Nyek Oya tu supaye kere dengan babi utan ni tadi tak datang lagi ke umenye. Oh, jadi sejak saat itu ye, Sakira dan Nisa ye, anu Nyek Oya tu dak lagi besedih. Amun die takut babi kere datang lagi ke umenye, tinggal die ngambek betang mahang, kayu mahang ditabuinye. Syo, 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 pegilah, pegilah, pegi, pegi, pegi. Jangan lagi dekat umeku, ujinye. Oh, iyo. Laju Nyek Oya ni betembang kau, Rapip. Oh, iyo. Uji Nyek Oya ni kan. Jeo-jeo aku beume, betanam econg keladi ubi, kalu-kalu nak lemak pule, jeo-jeo kere ngan babi. Iyo. Bagus pule, Mak, kan tembang Nyek Oya tu. Eh, bukan. Tembang tu bagus suara Mak ape tembang yang bagus tu? Suara Mak tu. Oh, makasih, Jang. Iyo. Ah, jadi sejak saat itu Nyek Oya idak ini lagi, dak takut lagi. Kalu umenye dimakan babi dengan kere ni tadi, karena die munyike kayu mahang ni tadi. Ah, lantang kan bunyinye kan? Oh, iyo, Mak, lantang nian, Mak. Habis ceritenye. Oh, suai. Suara kelentangan mahang ini nyaring nian asak didengar. Iyo. Iyo, Mak, baru tahu aku, Mak. Iyo, Bu. Iyo. Pantas be kelentangan ini jadi alat musik tradisional tubuh, soalnya merdu nian. Iyo, apalagi kelentangan mahang itu ngiringi serambe. Beuh, tambah bagus, Mak, kan? Bagus nian. Bagus kan? Oh iyo, Mak. Kami tadi ni kan ado PR dari sekolah. Harus ngapali Kesdah Banyuasin. Oh. Nah, Mak, jadi ajari kami beserambe be, Mak. Oh, payu. Kau ado, Dek, tugas dari sekolah? Iyo, Mak, Syakira nak nanyo jugo. Asal usul mulo serambe tu mak mano lah? Oh, iyo, iyo, iyo. Ini Mak ceritake ye. Jadi serambe tu kebiasaan atau tradisi orang-orang zaman tubo dulu. Itu kalu nak nidukke anak, nidukke adek, itu betembang. Ado tembangnyo, dendang yang mempunyai nilai-nilai luhur, ya, untuk menanamke akhlak budi pekerti yang baik untuk esok di masa dia yang akan datang kagek. Nah, makonyo serambe itu digunake saat anak tidok. Cuma bukan cuma itu be, tapi main nari pacak jugo untuk di acara adat, mek itu. Itulah pengertian serambe, Syakira. Oh, mek tu, Mak, ya. Iyo. Intan ni minta ajari serambe. Iyo, Mak, ajari, Mak. Kami ni pengen nian, Mak, pacak beserambe tu. Ya, payo, payo. Tadi sebenarnyo Mak tadi lah beserambe deh kau. Dah, ya, ya. Ajari itu, ye. Dengarke, ye. Iyo, Mak. Ya. Beperau ke Tanjung Putus, ngambeklah kumpai makanan sapi. Anakku kecik palinglah begus, duduk di pondong bejontai kaki. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nah, adik ni tiduk, adik ni. Ah, adik ni tiduk, nak Mak masukke di ayunan, di buekan itu nah. Ye. Nah, kamu kan masih nak belajar kan? Iyo, Mak. Ini Mak nak masukke adik ke buekan, jugo Mak kagek nak ngajari kamu. Ye. Iyo, Mak, iyo, Mak. Nah, ye. Nah, adik lah tiduk nah. Kau beserambe tadi kan? Iyo, Mak. Oh, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nah, ni adik nak Mak masukke dalam buekan ye. Kamu kan masih nak belajar kan serambe tadi kan? Iyo, Mak. Nah, duduklah kamu mantap-mantap, Mak nak masukke adik ke buekan dulu ye. Iyo. Nah, tunggulah kamu di situ, jangan beringgut. Oh, sayang, oi. Nah, kamu mantaplah situ ye. Mak beserambe dulu. Ya. Beperau ke Tanjung Putus, ngambeklah kumpai makanan sapi. Anakku ini palinglah begus, duduk di buek bejontai kaki. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Manis-manis si bue manggis, lebe manis si bue duku. Anakku kecik oi, jangan nangis, agek tubo meli beju. Nah, tiduk anakku ini nah. Cubo Syakira. Cubo kau, kau pulo beserambe. Jemo tadi nak ado tugas kan? Cubo Mak nak denger kau beserambe. Ye? Jangan suka mencabut padi, kalau dicabut hilang buahnya. Jangan suka menyebut budi, kalau dicabut hilang tuanya. Ya Allah. Alangke bagus suara Syakira benyanyi kan, beserambe. Nah, cubo, Bima, Mak nak nyingok, nak dengar jugo suaramu, cubo. Cubo beserambe. Anak ayam turun sembilan, mati satu tinggal delapan. Ilmu boleh sedikit tinggal, tapi jangan tinggal harapan. Coba, tadi bagus dak suara Bima tadi, Nak? Bagus nian, Nak. Bagus, eh? Bolehlah, men Bima ni. Iyolah, Sakira bagus, Rapip bagus, apalagi Bima. Kagek kawan-kawan yang lain lagi belajar ye dengan Rapip dengan Bima ye. Ah, ye. Sahabat budaya Indonesia, ragam budaya tradisi yang ada di Kabupaten Banyuasin salah satunya adalah serambe, yang merupakan nilai-nilai luhur yang terkandung di dalamnya. Sahabat budaya, tidak terasa bahwasanya kita berada di penghujung acara. Terbang tinggi burung pelikan, terkena hujan sayapnya basah. Seni tradisi kita lestarikan sebagai tanda marwah bangsa. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi.